Ассаламу Ӏалайкум! Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала вай лелочуьнга шен дуьхьа хуьлуьйту вай. Дала пайхамаран суннат, Делан салам-маршалла, дендинчарех хуьлуьйту вайла вай. Дала вай дай гӀиллакхаш лардинчарех хуьлуьйту вайла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай дезачарна догӀун самукъанена, вай ца дезачарна. Ахмат! Аллаху акбар! Яра боккха болх бу, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат, окху тайпана дендар, ванах вайна юкъе дӀадаьлла-кх аьлла хеташ, говр тӀехаар, говр лелор хӀун ду ца хууш. ЦӀенна юкъе дӀадаьлла хила долуш долу суннат, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас денди, говр йоцучарна говр луш, лело аьтту боцучарна лело аьтту беш, яра тахана вай арабевлла гулам, вай тарихехь хилла гулам бац яра. Къонахчун дин бу-кх говр. Цу говран дозалла гучудоккхуш, АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь дуй бууш, гӀазотана йолаца ма чӀогӀа хастийна дин бу-кх и. Шайн багара долуш долчу озаца Ӏа а етташ, терса а тершна, мостагӀчунна тӀехьаьдда йогӀуш йолчу говрех дуй ма буу ша. Шайн кога бергашца лаьттах суйнаш а детташ йолчу говрех дуй ма буу ша. Ӏуьйра хенахь мостагӀчунна тӀелеташ йолчу говрех дуй ма буу ша аьлла, АллахӀ Дала кхузчу чӀагӀо ярца халкъана бовзийтина говран лекхара мах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, говр тӀе хиъна волуш гӀазоте араваьллачунна, толам баьккхинчул тӀаьхьа хӀонс йоькъуш кхо дакъа луш хилла. ГӀаш веанчунна цхьа дакъа лучу хенахь, цхьа дакъа беречунна, ши дакъа говранна аьлла. Цуьнан лекхара мах хилар асхьабашна билгалдоккхуш. Дела реза хила цунна, Малик кӀант Анас дуьйцу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элчанна говрал дукха дезаш хӀума ма дацара. Дуьххьара вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу говр сакаб ю. ЯгӀар сиха долуш ерг аьлла цӀе а йолуш. Хьажа юкъахь кӀай седан кӀай дерг йолуш. Шина кога тӀехь кӀай хазарчий долуш. Цхьана акха Ӏарбочуьнгара 120 дирхӀам делла эцна хилла ю цо и. Ша Ухьуде гӀазоте араволучу дийнахь оцу говран тӀехь вахана хилла ву иза. Цхьана Ӏарбочо шега хаттар дича: «Я РасулаллахӀ, ма чӀогӀа дукха езаш ву-кх ша говраш, ялсамани чохь хир яц уьш?» — аьлла. Делан салам хилла Делан элчано жоп делира: «Хьо ялсамане водахь, жовхӀар къегина ши тӀам болуш говр хир ю-кх хьан. Хьо цу тӀе а хиъна, тӀемахо лела йиш йолуш», — аьлла жоп делира Делан салам хилла Делан элчано. Говр муха езар яц? АллахӀ Дала Шен сий долчу Къуръан чохь гӀазот даржехь и йийцина хилча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха а езаш и лелийна а хилча, и кертахь йолчу метте жинаш дахка йиш а ца хилча, и терша хезча а, кхидӀа вон а ца хуьлий, уьш довдуш а хилча. Къемат де даллалц хедир доцуш, цуьнан хьажа юккъе Дала хьарчийна беркате дика а хилча, ирсан да ву-кх, говр дукха а езаш, цуьнца къинхетаме а волуш, аьтто а болуш, и лелош верг. Веза хир волчу АллахӀ Дала уьш лелочарна беркат дойла царех.